Amahoro amahoro, amahoro y'Imana abane namwe. Imana ibarinde kandi Imana yongere ibahezagire, turabakunda cane. Hano nari musoma ino nkuru yaciye kuri iki kinyamakuru, nimba arico Yaga nyene, Yaga. Hano uno muntu ntabwo namumenye cane neza ngo menye amaherezo yiwe uwari we vyimbitse, ntabwo muzi. Ariko bene aba bantu batanga ibitekerezo birashe bifata, ndabakunda cane gusumvya za mbwa z'abaporofeta nk'uko Bibiliya bivuga, bamwe bakunda kwiyemera ariko batashobora gusohora ijambo ryubaka canke ijambo rizima. Barya rero ntabwo duhuza nabo, bazi kwiyemera gusa no kuvyimvya amavya, nta kindi. Ariko ndakunda umuntu avugisha ukuri kwari kose, uwo ari wese. Ukuri ndagukunda, ikintu kiramvuye ndagikunda. Uyu mugabo hano, nk'uko nabonye hano bamutangaje ngo yavuze, hari ibintu yavuze ndavyitegereza neza ndiko ndasoma, ahubwo usanga ni umuhanga, ni umunyabwenge, ahubwo niwe navuga ko ari umukozi w'Imana. Kuko hari umuntu ashobora kuvuga ibintu ukabona yuko birimwo na vya bindi bita ngo umwuka w'Imana. Nkamwe iyo bigera ku muntu w'umupasiteri wa nyawe, ho bavuga ko ari umwuka w'Imana bimuhishuriye. Hano uyu mugabo muri iyi message banditse yatanguye avuga ngo igihugu kitagira abantu bafise umutima, ngo igihugu mwumve kano kajambo neza, ngo igihugu kidafise abantu bafise umutima. Igihugu ni kuvuga ngo mu Burundi ni abantu bake bafise umutima, nta mutima bagira mu Burundi benshi, ibi birazwi, ni abantu batagira impuhwe, batagira imbabazi. Je maze igihe ndiko ndirabira ngaho, hari igihe ushobora kwaduka nkafasha umuntu, nkaza mbona hariho Abarundi baje bantuka ngo kubera iki nafashije mwene wabo, bagatangura kuvyitirira ayandi mazina, kubera ko muri bo badafite umutima. Badafise umutima muri bo ntabwo bashobora gukorera hamwe. Badafise umutima ntibashobora kumenya uwundi muntu agowe. Badafise umutima ntibashobora gutekereza ku yundi. Umwe wese atekereza ubwe, atekereza ukwiwe. Benshi turabizi ko mu Burundi ata mutima bafise. Icya kabiri kirabandanya ngo abantu baha agaciro abandi, abantu badaha agaciro abandi, ngo igihugu kitagira abantu bafise umutima, abantu baha agaciro abandi. Iwacu biragura yuko twaha agaciro abandi bantu, turabasuzugura bamwe tukanabagaya, tukabona ko atari ikintu kimaze, ngo ubutare ntaco bwobamarira. Kubera ko murabona ko iyo abantu basize hamwe bakagira umutima, urukundo, bagashyira hamwe, bisigura ngo n'ibintu byose by'iterambere muri ico gihugu baba bagomba gukora navyo babihuriza hamwe. Iyo rero ibi bintu bibacangacanze, ntibagire umutima, ntibagire urukundo, ntibahe agaciro abandi, ni ukuvuga ngo hacabaho imigwigwi yisatagura, ntigombe gushyira hamwe ngo isenyere ku mugozi umwe kugira ngo cya gihugu hagire ahantu kigera. Burya mu Rwanda kenshi, kugira ngo mubone ko Kagame ari ahantu henshi yageze, byigishije abaturage biwe ko ubu atabyo kuvuga ngo Umututsi, ngo Umuhutu, ahubwo bitwa ngo ndi Umunyarwanda. Nico civugo mu Rwanda bafise, ngo ndi Umunyarwanda, kugira ngo vyorohe yuko bashobora kuza ngaho ngo bahurize ku mugozi umwe. Mugabo murabona yuko n'iwacu mu Burundi hakiri ibintu byo kuvuga ngo mu nama nkenguzamateka ngo bagomba ngo Bahutu ngo n'Abatutsi ngo bangane, bisigura yuko hakiri amacakubiri. Igihugu rero gitewemo n'ayo macakubiri, kigaterwamo n'uko abantu badafitaniye imitima, bigatumwa n'uko abantu badaha agaciro abandi, hagaca hiyongeramo n'aya mashengero atandukanye menshi ari mu gihugu, amashengero asabagirana, bamwe bakayoboka bariya, abandi bariya, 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 bariya. Izo zahabu naho mwazigira ntabwo mwashobora kumenya ico muzikoza. Naho mwazigira ntimwashobora kumva ibintu kumwe. Ni vya bindi bice bivamwo n'ubusuma, umuntu wese agaca agomba kwiseheraho. Bisabwa rero yuko abantu bagira urunani. Iyo abantu bagize urunani, bakunga ubumwe, bakaba ku murongo umwe, bakumva iterambere kumwe, biroroha yuko ba bantu bagera ku kintu kinini n'igihugu bakagihindura. Mugabo iyo mu mitima hari ibintu bitandukanye, ntibashobora guhuriza hamwe. Ahantu rero atabumwe, atakubahana, atarukundo, n'iterambere ntabwo rishoboka, kuko iterambere riganira ku bantu bagomba kumvikana bagahuriza hamwe. Hepfo yacu yabandanya avuga ngo ku isi turazi ibihugu bifise ikarata yerekana ubutare bufise. Ngo ariko ivyo bihugu biri mu magorwa n'amaganya y'ubukene atagira uko angana. Nka Kongo navyo ntibabibereka. Sinzi ko muriko murumva kino kintu neza. Gutamba ngo mwarose inzahabu co si ikintu kinini gihambaye cyane. Kuvuza umuziki ko mumva ko inzahabu ziri mu butaka, ico si ikintu kinini cyane, kuko haheze imyaka irenga 20 mwumva bavuga ko dufise inzahabu, mugabo nta kintu na kimwe mubona ziriko zirakora. Now, kuri kano kajambo murabona ngo hari ibihugu byinshi, turetse Uburundi bwonyene, ibihugu byinshi bifise inzahabu zirengeye iziva mu Burundi. Mwumva izo bavuga mu Burundi, inzahabu, diyama, peteroli n'ibindi, n'ubutunzi bwinshi burenze. Ariko ibyo bihugu ugiye kuraba biri mu kaga, biri mu bukene, biri mu bwicanyi, biri mu kajagari. Imyaka n'imyaka yarashize irarengana, bwa butunzi bwose bafise atakintu na kimwe bibamariye. Ubujiji rero twebwe kenshi na kenshi iwacu dukunda kugira no mu Burundi, bashobora kubona ikintu kitaraja mu bikorwa bagahita bakubita amashimwe n'umuziki ukavuzwa, ariko bya bintu batarabivyazamwo umusaruro. Bagakubita umuziki yuko bubuye, mugabo batarabona iyo bya bintu ngaho biriko biragana. Ibisuma biracariho vyiba vya nzahabu. Abantu badakunda abandi mu gihugu, bahitana imitungo y'igihugu bakayirundako, baracuzuye mu gihugu. Abantu bagenda bakavagura amafaranga ya leta mu bigega bagatwara ntibafatwe kubera bikunda, badakunda abandi, batiyumvamwo abandi, baracuzuye mu gihugu. None wewe wibaza yuko uzogenda kwimba inzahabu, hanyuma umaze kwimba izo nzahabu, wewe uzi wibaza ko zizogenda zikaja mu bikenewe gukorwa, wa musuma gihari, umwe yikunda gihari, umwe yiseheraho agihari? Koresha nawe ubwo bwenge. Hanyuma hano kiravuga kandi kantu rero hano gakazavuga ngo hakaba n'ibindi bihugu amakarata yabo usanga yera ata butare buriko, ariko ugasanga ni ibihugu vyifashe neza cyane 100%. Ibihugu usanga hata niyo mpamvu ariho benshi bakunze kuvuga ngo u Rwanda ngo rwateye gute, ngo mu gihe rutari n'inzahabu ngo iwabo, ngo rudafise diyama, ngo ko atazo tubona, ngo bateye imbere gute? Ngo mutangura uza kuvuga ngo burya ngo u Rwanda ngo ruza kwiba ngo inzahabu muri Kongo. Ngo ivyo bivugwa n'abantu bafise imitwe mito. Iyo ufise imitwe mito ntushobora kumenya ahantu utekereza. Bino bino mugabo rero avuze hano nivyo. Hari ibihugu bitagira izo nzahabu ariko vyateye imbere bigeze kure. Ibi navyo nca ndabihuza na vya bindi vy'amasengesho nkunda kubabwira. Hariho ibihugu ngaho bidasenga, bitavuga ko byasize n'Imana imbere, mbere bitarimo n'amashengero menshi, bitarimo n'abitwa abakozi b'Imana, ariko ibibazo iyo bibateye muri ivyo bihugu, bo barazi uburyo babikemura vya bibazo, barazi uburyo bashobora gukemura vya bintu bihari, barazi uburyo bashobora gukorera hamwe. Ugasanga muri ibyo bihugu nta mashengero arimo, nta bapasiteri barimo, abantu mugabo barahuza, bashyira hamwe, basenyera ku mugozi umwe, bumva ibintu kumwe. Ugaca ugenda muri bya bihugu bivuga ko bifise Imana, bya bihugu bivuga ko byasize Imana imbere, ugasanga ni injyane, abantu ntibakundana, ni akajagari. N'iyo habaye ikibazo, bamwe bavuga ko bari n'umwuka w'Imana, ugasanga babuze n'ubwenge bwo kumenya uburyo bakemura bya bibazo, kandi bitwaza ngo bafise Imana. Na muri ibi niko bimeze. Ibihugu ngo bifise inzahabu bigakena, bikaba mu magogo, kuko bitagira ubwenge, la tête, no gukorera hamwe, no guhuza no gukundana. Ibindi bihugu ntibigire inzahabu n'ibindi bikenewe, ubutare, ugasanga mugabo bifise la tête, bisenyera ku mugozi umwe, birakundanye, birahuza. Ibyo nibyo bituma igihugu gitera imbere. Gukundana bije no guhuza no kwita abantu ukabaha agaciro, ibyo biroroha yuko igihugu gishobora gutera imbere. Mu Burundi rero ikintu gikenewe ntabwo ari amashengesho menshi, ntabwo ari amashengero menshi, ntabwo ari ugushima Imana cyane, ntabwo ari kwitwaza ngo twasize Imana imbere, ntabwo ari ukuririmba ngo mufise inzahabu, ngo no mu mawese hari inzahabu. Ibyo ni zéro ku muntu afise ubwenge. Gusa ibijuju bizakomeza bisaragurika yuko ari ibintu by'agaciro, ibijuju gusa. Ariko ibyo si byo bikenewe. Bikenewe yuko dukorera hamwe. Niyo twamara gukorera hamwe, naho tuzoronka akantu gato, kajya akantu kazotubumba twese muri rusange. Imana ihezege uno mugabo, yongere ihezege n'Abarundi. Wewe wa muriro we manuka. Muriro we manuka, ewe wa muriro we manuka. Umuriro w'Imana ni wake. Muriro wa mwe. Haleluya, umuriro wa mwe. Papa, umuriro.